بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده يقول الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون Ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah Kembali kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Kembali Allah memberikan taufik, kesehatan, kesempatan kepada kita Sehingga kembali kita bisa hadir Duduk bertafakuh fid din Mempelajari ilmu agama Tadaburi firman Allah subhanahu wa ta'ala Mempelajari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Semoga dengannya bisa menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Selawat dan salam teruntuk manusia yang mulia Baginda Nabi Sir Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus Allah Subhanahu wa taala sebagai rahmatan lil alamin, membawa rahmat, membawa kebahagiaan, membawa ketenangan kebahagiaan tersebut tidak hanya dirasakan oleh umat al-Islam. Rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak hanya dirasakan oleh manusia, bahkan yang muslim ataupun non-muslim merasakan rahmatnya Islam. Dan rahmatnya Islam bukan hanya dirasakan oleh manusia, juga dirasakan oleh hewan, oleh pertumbuhan, oleh bebatuan pohon kayu dan yang lainnya semuanya merasakan rahmatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tidaklah kami utus engkau wahai Muhammad melainkan rahmat bagi sekalian, sekalian alam ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah kembali kita melanjutkan mengkaji dan membahas kitab tadhkiratus sami والمتكلم العالم والمتعلم نعم قال <applause> رحمه الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء أولئك هم خير البرية إلى قوله ذلك لمن خشي ربه نعم Al-Mu'allif rahimahullahu ta'ala Ibn Jemaah rahimahullahu ta'ala Menyebutkan di bab yang pertama Mu'allif rahimahullahu ta'ala menyebutkan keutamaan ilmu Keutamaan ahli ilmu Ada tujuh ayat Dan Ayat yang berikutnya Mu'allif rahimahullahu ta'ala mengatakan Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama'uh dalam surat Fatir ayat 28. Sesungguhnya yakhsyallah yang yakhsha, yang takut Allah kepada Allah min ibadihi daripada hambanya al ulama'u yaitu para ulama. Ulama di sini sebagai fa'il tapi diakhirkan Allah Subhanahu wa taala sebagai maf'ul bih tapi yuqaddam Seharusnya yakhshal yakhshal ulama'u Allah. Tapi di sini menyebutkan Allah Subhanahu wa taala lebih dikedepankan. Dan di sini Allah menggunakan adatul hasar innama hanya yang takut kepada Allah adalah para ulama. Apa beda khosyah dengan khauf? Apa beda khosyah dengan khauf? Kalau khosyah berdasarkan ayat yang mulia ini adalah takut berdasarkan ilmu. Kita tahu misalnya ustadz ini yang ceramah, dia kalau kita main-main, kita dihukum. Maka kita mencatat. Takutnya kita berdasarkan ilmu. Ini Ustadz ini mudir, pimpinan. Kalau kita salah bicara, kita akan dihukum misalnya. Atau salah sikap, kita akan ditegur. Kita takut, kita segan karena kita mengenal siapa orang yang kita ajak bicara. Begitu pula sebaliknya, Ahibatifillah rahimakumullah. Bagaimana seorang memiliki ilmu Alim, hafiz Qur'an Hafal sekian banyak hadis Tapi dia bermaksiat kepada Allah Maka ini adalah orang bodoh Jadi orang bodoh bukan hanya nilainya enam Nilainya tujuh Atau bukan hanya yang tinggal kelas Bagaimana seorang bagaimanapun seseorang memiliki ilmu hafalan Al-Quran, hadis Nabi SAW, tapi dia bermaksiat kepada Allah, Allah katakan dia orang bodoh. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, Inna mat taubatu ala Allah lil ladina yamalun su bijahalah. Sesungguhnya taubat di sisi Allah bagi orang yang melakukan kemaksiatan, melakukan dosa bijahalatin karena kebodohan. Ini dalil orang yang bermaksiat adalah orang yang bodoh. Di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'minun. Tidaklah berzina seseorang berzina ketika dia berzina dia beriman. Apakah dia kafir? Tidak. Tapi ketika dia bermaksiat hilang keimanannya, luntur keimanannya, tidak sempurna imannya, lupa dia kepada Allah Subhanahu Wataala. Maka orang yang bermaksiat adalah orang bodoh. Satu bodoh tidak tahu hukumnya bermaksiat. Ustaz datang tadi baru komat. Pas ustaz pas uh, muazinnya komat, santri baru keluar masjid. Baru berwudu. Bukan batal wudu, hati-hati. Syaitan itu lari ketika iqamah, ketika azan. Antum ketika ber berkumandang iqamah baru keluar masjid. Kalau mau wudu kenapa enggak dari tadi? Ketika iqamah baru keluar masjid baru berwudu. Subhanallah. Dan masih banyak yang masbuk. Satu bodoh akan hukumnya masbuk dengan sengaja. Hati-hati. Masbuk dengan sengaja dosa besar. Fawailun lil musallin celaka orang yang salat apa itu orang yang salat alladzina ah alladzina hum yuraun alladzina sahun alladzina fi salatihim apa sahun Lalai. Apa maksud lalai? Menunda solat. Solatnya jam berapa? Selesainya jam setengah empat misalnya. Solat zuhur jam tiga lewat lima belas baru dia solat. Apa itu lalai? Ya seperti tadi sudah ikomah baru dia keluar. Apa itu lalai? Main-main waktu sholat. Subhanallah. Imamnya sudah takbir. Imamnya sudah takbir. Ini masih main-main. Sehingga apa? Pas imamnya ruku baru antum takbir. Sebagian ulama mengatakan sholatnya tidak sah. Kenapa? Menunda takbiratul ihram atau sengaja masbuk sehingga ketinggalan rukun sholat tidak sah sholatnya. Apa yang ketinggalan di sini? Al-Fatihah. Al-Fatihah rukun salat. Beda kalau memang kita masbuk. Allah Maha tahu apakah memang kita buang hajat, apakah memang kita batal wudunya. Tapi kalau sengaja kita menunda takbir, menunda salat, kemudian kita dapati imamnya sudah mau rukuk baru kita takbir sehingga tidak sempat kita baca Al-Fatihah. atau tidak sempat kita dengarkan imam baca al-fatihah sengaja maka sebagian ulama mengatakan tidak sah solatnya dan ini berlaku apakah solat fardu ataukah solat sunnah dan banyak terjadi ketika solat sunnah kapan itu solat tarawih solat tarawih imamnya panjang ini pengalaman langsung jawab solat tarawih sini berapa jus Seagus berapa jus di sini? seperempat jus cuma Cuman seperempat jus. Ya. Ya. Atau sebagian jemaah kita baca Quran dulu dia di belakang. Baca Quran. Dengar imamnya sudah nada-nada mau ikom, mau ini mau rukuk, tutupnya Qurannya ikut salat dapat rukuk, dapat rakaat, tidak sah. Kenapa? Sengaja masbuk. Ya kalau capek berdiri duduk boleh duduk. Salat sunnah boleh duduk. Panjang misalnya bacaan imamnya capek duduk. Nanti dah agak semangat lagi berdiri lagi, tidak ada masalah. Ya, hanya saja yang berbeda pahalanya. Salatul qaid nisfu salatil qaim. Orang yang salat duduk setengah pahalanya salat berdiri. Naam, ahibati fillah rahimakumullah. Saya tidak berambisi menghabiskan kitab karena sebagaimana kita jelaskan ini pembahasan adab. Bukan hanya kita belajar teori. Yang paling sulit adalah menerapkan adab. Naam. Kedua, kenapa seorang yang bermaksiat dinamakan orang yang bodoh? Satu tadi karena tidak tahu hukumnya. Ternyata saya masbuk dengan sengaja ini bisa membatalkan sholat. Dua, karena tidak tahu adab siksaan yang Allah berikan kepada orang yang melanggar. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala tegaskan di dalam Al-Quran tentang orang yang meninggalkan sholat. Ah, apa dalilnya? Apa ancaman orang yang meninggalkan sholat? Hmm, hmm, apa? Baca. Naam. Masalakakum fi apa yang menyebabkan kalian masuk sakor, neraka sakor. Apa jawaban mereka? Jawaban mereka atau jawaban antum? Ah, mereka. Apa jawaban mereka? Qalu lam naku minal musallin. Kami tidak pernah solat Ternyata dosa meninggalkan sholat lebih besar daripada dosa dari zina. Iya. Ada orang tidak sholat, ada orang berzina. Mana yang besar dosanya? Antum. Ah, ada orang ini tidak sholat, ada orang ini berzina. Mana yang besar dosanya? Tidak sholat, bukan berzina. Hah? Bukan orang yang pacaran, yang berzina itu lebih besar orang yang tidak Iya, yakin itu. Coba so, antum yang merah. Yang belakang itu hitam itu. Betul. Mana yang besar dosa zina atau tidak solat? Anta SMA ini. SMP. Mana yang besar berzina atau tidak solat? kedua-duanya kedua-duanya ah kalau pilih salah satu mana yang paling besar ah salat masa besar dosa salat orang salat itu dosa ah terus tapi faktanya hebatifillah orang pacaran biasa aja. Orang ke hotel, check in. Orang ke kemana? Antum biasa kemana? <laughs> lebih paham orang nih. Ya. Tapi ternyata orang yang tidak sholat lebih besar dosanya. Sebagian orang tua, ini mohon maaf, anaknya pacaran marah besar. Anaknya ketahuan video callan marah besar, tapi anaknya tidak dibangunkan subuh santai aja. Anaknya tidak solat isya capek tidak apa-apa masih kecil. Itu masih kecil berapa umur antum? Empat belas, masya Allah. Wajibnya solat itu umur berapa? Tujuh. Sudah dosa dia kalau tidak solat. Wajib solat itu umur tujuh. Tidak, wajib solat itu ketika balik. Tapi orang tua wajib memerintahkan anaknya umur tujuh. Jadi wajib solat di sini wajib perintah perintahkan anak solat di umur tujuh. Kata Nabi SAW Alaihi Wasallam, muru aula bis salati wahum abna usabain. Perintahkan anakmu solat di usia tujuh. Anak tujuh tahun tidak wajib solat. Tapi begitu pendidikan dalam Islam dimulai sejak dini. Dari umur tujuh tahun perintahkan dia salat, jangan dimarahin, jangan dipukul. Tapi hanya perintah, ajak, ajarkan. Wadribuhum alaiha hum abna'u ashrin. Kalau sudah sepuluh tahun belum juga salat, baru boleh dipukul. Hah? Boleh dipukul antum? Ah, boleh. Siapa yang bilang boleh tadi itu? Ah? Ah, malah mukul dia. Pukulan dalam Islam itu ada. Dan bentuk pendidikan dalam Islam dengan pukulan. Tapi ini opsi terakhir. Insya Allah kalau orang tuanya rajin 7, 8, 9, 10. Mengajarkan anaknya solat, memerintahkan anaknya solat. InsyaAllah umur 10 tidak perlu disuruh lagi. Kenapa dipukul? Ini bukti kegagalan kita mendidik anak. Sehingga apa? Pakai tongkat, pakai pukulan baru dia bergerak. Kurangnya contoh, kurangnya tauladan, kurangnya nasihat. Sehingga apa? Harus dipukul dulu. Wadribuhum alaiha fil madhaji dan pisahkan mereka dari kasur. Jadi umur 7 10 tahun jangan tidur sama mak lagi. Jangan tidur sama kakak adik perempuan lagi, harus pisah. 6. Ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah. Orang yang mengerti ilmu. Jadi orang yang faham agama bukan hanya anak pondok. Bukan hanya ada ada sanad, ada sertifikat, Itu bukti pernah belajar saja. Bukan berarti bukti antum berilmu. Bukan berarti bukti antum bertakwa. Tidak. Ilmu adalah apa yang diamalkan. Faham kita hukumnya tidak diamalkan, tidak dinamakan berilmu. Karena fakih. Kita sudah sedefinisikan belum. Fakih, orang yang paham agama. Yufakih hufiddin. Ya. Orang fakih, orang yang paham agama bukan hanya tahu, bukan hanya hafalan, bukan hanya wawasan, tapi adalah dua unsur. Dinamakan fakih, paham itu artinya satu pemahaman yang dakik, al-fahmu ad-dakik, pemahaman yang dalam, analisa yang tajam. Karena fikih itu menganalisa dalil, dari lafaz Al-Qur'an, dari lafaz Nabi sallallahu alaihi wasallam disimpulkanlah istikhrajul ahkam, keluarlah hukum. Butuh analisa yang tajam. Kedua adalah orang yang mengamalkan apa yang dia fahami. Abu Jahal. Siapa nama Abu Jahal? Nama aslinya Hamzah, Abdul Uzza, betul itu. Itu Abu Lahab, abang, abang Khalidi, siapa? Muhammad, Ahmad, betul. Gelarnya apa? Antum SMA. SMP, SMA. Iya. Abul Hakam. usah lupa juga nama aslinya, <laughs> Kunyahnya lah. Apa? Bukan kunyah, lakobnya. Jadi Ustaz tidak menyalahkan antum ya. Abul Hakam. Abu itu bapak, Hakam itu hikmah. Bijaksana. Tapi tidak bijaksini. Bijaksana. Cerdas tapi dia tidak memahami Al-Qur'anul Karim dan tidak mengamalkan, maka Nabi beri gelar apa? Abu Jahal, bapak kebodohan. Paham? Ya. Jadi orang yang berilmu adalah orang yang faham dan mengamalkan ilmunya. Kalau tidak, tidak disebut orang alim. Disebut dia jahil. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat al baina ulaika Ula hum khairul bariyah mereka itulah orang-orang yang beriman orang-orang yang mengamalkan saleh orang-orang yang berilmu mereka adalah khairul bariyah manusia yang terbaik ya manusia yang terbaik di permukaan bumi adalah orang-orang yang memiliki ilmu ila ta'ala dzalika liman itulah Orang-orang khairul bariyah tadi, kenapa? Karena dia takut kepada Rabnya. Kenapa dia takut kepada Rabnya? Karena berilmu. Khosyah ini takut yang menyebabkan kita dekat. Kita takut dengan ustaz, takut dengan polisi misalnya, takut dengan tentara, takut dengan dokter disuntik, menyebabkan kita dekat atau lari. Hah? Dekat atau lari? Lari. Takut harimau, takut gigit anjing. Dekat atau lari? Lari. Kata orang kalau takut gigit anjing, jongkok aja. InsyaAllah Allah tidak digigit kaki kita, kepala digigit. Lari, tapi takut kepada Allah menyebabkan kita lari mendekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Karena Allah sayang kepada hambanya. sebagaimana ibu kita kalau marah kita semakin dia marah semakin kita mendekat menjauh Antum menjauh ya. Yeah. nah lanjut fakta dat fakta datil ayatan an al ulama humul ladin yakhshon taala wa an al ladin yakhshon wa an al taala hum khairul bariyah nah. Maka ayat di atas menyebutkan bahwasanya ulama hum alladzina yakhshawna Allah. Maka ayat di atas disebutkan bahwasanya ulama adalah yang takut kepada Allah. Kenapa dia takut? Karena dia punya ilmu dan mereka adalah hum khairul bariyah. Mereka adalah sebaik-baik makhluk. Naam. Fayan Faya... Habis baterai Pak. Ah, cuba diangkat kata Pak Rahmatlah. Fayan antuju... 7, Fayan 7 annal ulama ahum ah khairul bariyah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridi din Naam. Maka ulama adalah sebaik-baik bariyah manusia sebaik-baik makhluk. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa yang Allah inginkan kepadanya kebaikan, maka akan Allah bimbing dia belajar agama. Ini besok PR ya. Cari hadis ini Tanya ke ustadnya, tanya ke musyrifnya, ustad kami mau menghafal hadis yang setengah baris ini. Man yuridillahu bihi khairan yufakihu fiddin. Ayat ikut ini Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man Man yuridillahu bihi khairan. Man yuridillahu bihi khairan. Man yuridillahu bihi khairan, khairan. Yufakihu fiddin Yufakihu fiddin Yufakih Barang siapa yang Allah inginkan kepadanya kebaikan Khairan Kebaikan apa? kebaikan di dunia, sehat badan, murah rizki, dapat jodoh. Iya kebaikan itu. Iya. Dapat harta, dapat rumah, dapat mobil. Usahanya berhasil, juara satu. Khairan, apakah kebaikan di akhirat? Bisa menjawab pertanyaan kubur. Ringan hisapnya. Ringan. Berat timbangan kebaikannya bisa melewati sirat, bisa minum telaga rasul, bisa masuk surga, maka yufaqihu fiddin. Allah akan bimbing orang tersebut belajar agama. Kebalikannya. Kebalikannya orang yang tidak Allah inginkan kepadanya kebaikan di dunia ataupun di akhirat, Allah tidak akan bimbing dia belajar agama. Jadi kalau ada di hati kita, tidak ada sedikit pun mau belajar agama hadis ini. Tidak ada sedikit pun mau belajar tahsin. Tidak ada sedikit pun mau belajar wudhu, mau belajar sholat, mau belajar tauhid. Tidak tertarik sedikit pun belajar agama, ini dalilnya. Berarti Allah tidak inginkan kepada kita kebaikan sedikit pun. Apakah itu di dunia atau di akhirat. Barakallahu fikum kita azan dahulu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulullah mabad Di antara adab mendengarkan azan Dengarkan, tak boleh ngomong Syekh kita Syekh Abdul Razak Bin Abdul Muhsin Ibn Abad Al-Badar Hafidhahullahu ta'ala hafizahumullah, Dengarkan Ustaz Pernah ketika beliau masih mahasiswa di Madinah, beliau berjumpa dengan Syekh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu taala maka beliau mendekati Syekh Saleh Al Utsaimin dan bertanya tetapi ketika itu azan berkumandang karena kalau bukan ketika itu sulit bertanya kenapa orang ramai orang ramai sulit kita bertanya itulah kesempatan Syekh sedang sendiri inilah kesempatan saya untuk mendekat dan bertanya iya kan Ustaznya lagi sendiri. Tapi kondisi sedang sedang apa? Adhan. Maka beliau Syekh Barakallahu Fikum saya ada pertanyaan. Langsung saya mengatakan jawab azan. Ini adab. Ya. Saya mengatakan jawab azan. Dan tidak direspon sampai azan selesai. Kalau sudah selesai kita bicara lagi, bicara lagi. Tapi ketika azan, Kata Nabi SAW, hal sami' nida kepada Abdullah bin Ubi Maktum. Orang yang buta, minta udur kepada Nabi SAW tidak solat berjamaah. Kata Nabi, hal sami' nida, apakah engkau mendengar adhan? Fa'ajib, jawab. Kita lalai dengan ya, iblis atau syaitan kita tadi kita sebutkan. Ketika adhan berkumandang, dia lari. Ya mungkin kita tidak lari, tapi fisik kita di sini, tapi hati kita di luar. Sampai dikatakan terkentut-kentut dia lari. Ya, ini menjadi dalil juga setan juga terkentut dan buang hajat. Apa dalil setan buang hajat? Kalau terkentut ini dalil ya. Kalau dia buang hajat, ketika azan subuh tak dengar kita dia kencing di telinga kita. Itu dalil setan itu juga buang hajat. 6. Fahmul mukhalafah dari hadis yang disampaikan oleh Nabi SAW Barang siapa yang Allah inginkan kebaikan kepadanya Maka Allah bimbing dia memahami agama Kebalikannya Apabila Allah tidak inginkan kepadanya kebaikan sedikit pun di dunia dan di akhirat Tidak Allah bukakan taufik kepada dirinya untuk belajar agama Dan lebih bahaya lagi Kita berada di Komunitas Tullabul Ilmi kita berada di masjid, kita berada di pesantren, kita berada di komunitas belajar agama tapi tidak tergerak hati kita sedikit pun belajar agama. Tak ubah seperti Abu Jahal tadi. Abu Jahal tinggal di sebelah Nabi, melihat Nabi, melihat Al-Quran turun. Melihat umat al-Islam masuk Islam, melihat mereka beribadah, tidak tergerak hatinya sedikit pun. Sebagian orang mengatakan enak ya kalau jadi sahabat Nabi. Kenapa hidup dengan Nabi? Iya, enak. Bisa haji dengan Nabi, bisa umroh dengan Nabi, bisa berjihad dengan Nabi. Enak, benar. Tapi kita tidak tahu apakah kita berada di pihak sahabat atau di pihak Abu Jahal. Karena mereka juga melihat Nabi. Siapa yang mau perang? Siapa yang mau meninggalkan kebun? Ini kebun mau panen disuruh perang. Kalau perang kemungkinannya kalau tidak patah-patah, luka-luka kalau tidak mati ini dunia di depan mata berat memang maka kita mengharapkan Allah Subhanahu wa taala istiqamah nam wa anhu sallallahu alaihi wasallam lanjut wa anhu sallallahu alaihi wasallam al ulama wa rasatul anbiya al ulama al, ulama wa rasatul anbiya wa hasbuka kenapa antum mansubkan khata ya, tidak ada kata awal ini nasab apa irobnya ha apa irob mubtada marfu marfu ini jumlah apa nama ini ismiyah ismiyah kenapa jumlah ismiyah belakang antum kenapa jumlah ismiyah awali alif lam diawali dengan isim tanda-tanda isim di sini apa Alif Lam. Naam. Mana khabarnya? Ini tidak agak tadi. Khabarnya mana? Hah? Apa khabarnya? Apa di sini posisinya? Idofa, coba Arab. Ya, Waratsatul Anbiya. Anta. Bisa? Nah, belakang. Terlap juga mahasiswa, tidak sebelahnya mahasiswa. Ah, antum semuanya sembunyi, -sembunyi. ada nusar sembunyi sembunyi. <laughs> ah, era warasatul anbiya. Arfu. Enggak. Potong royong kita. Ah, enam. Begitu irobnya. Iya. Nah, teman sudah bisa irob. Kelas SMA mana SMA? Ah, SMA mana? Tak ada SMA dah? Tak da ada SMA di sini. Oh, tak ada SMA. Alhamdulillah. Sini semua SMP. Al ulama'u kata Nabi SAW. Al ulama'u kaidah ya pokoknya bahasa Arab itu diawali dhamma kalau dia isim jangan difathahkan jangan dikasrahkan waratsatul anbiya para ulama waratsah ahli waris al anbiya para nabi subhanallah bukan hanya satu nabi bukan hanya subhanallah akan tetapi pewaris ada yang jatahnya banyak antum ada belajar waris ada waris ah kuliah ada waris ada yang asabah ada yang furud ada yang mahjub belum lagi pembahasan munasakhat ada yang dia dapat jatah banyak ada yang jatahnya sedikit ibu berapa jatahnya sudus seperenam ayah juga Istri dapat berapa? Antum sudah punya istri? Mana yang punya istri? Yang siapa kemarin siapa? Siapa namanya? Yang dari Pasaman. Ha. Seagus. Agus ada istri belakang set. Istri dapat berapa saat kalau seagus Agus meninggal? Ah? Seper empat. Kalau seorang istri kalau tidak punya anak seper delapan, seper empat. Kalau dia punya anak 1/8. Agus sudah punya anak 1 2 2. Maka ya. Yeah. Ya. Yeah. Kalau banyak istri uh... <laughs> Kalau banyak istri, maka semua istri tadi 1/8 atau 1/4. Bukan satu ini 1/4, satu ini 1/4, satu ini 1/4 habis. Karena 1/4 4, kali 4 sudah selesai habis, tapi semua yang istri tadi empat empat orang tadi seperempat atau seperdelapan. Jadi kenapa tidak mau istri itu dipoligami? Karena jatahnya sedikit nanti ketika suaminya meninggal. Beda kalau suami yang meninggal, suami yang meninggal. Beda kalau istrinya yang meninggal. Kalau suami dapat seperempat dari istri satu dari istri dua, dari istri dari nah, ha, dapat semuanya. Tapi kalau suami yang meninggal, maka si istri tadi seperempat atau seperdelapan dibagi ke keempat empatnya. Keempat atau keberapa Ustaz Agus? Naam. Faman di hadis ...di disempurnakan hadisnya faman akhodahu akhadha bihadzin wafir. Barang siapa yang mengambil ilmu dengan tekun, dengan rajin, dengan semangat maka dia telah mengambil jatah warisan yang banyak. Mudah. Kalau waris tidak bisa. Saya yang yang menjaga ibu sampai ibu wafat maka saya yang dapat rumah. Rumah ini untuk anak bungsu. Kenapa? Karena kami yang merawat. Tidak. Kamu anak perempuan. Jatahnya sudah ditentukan. Abang tu laki-laki dia merantau ke rumah bininya, tak pernah sedikit pun tak. Ini bukan pembahasan, ini pembahasan ashabul furur ini waris sudah tilka Allah, sudah ditentukan Allah. Mohon maaf terjadi perceraian misalnya, si ayah Telah menelantarkan kita, ayah ibu kita bercerai. Ayah pergi nikah lagi tidak tahu kemana. Meninggal kita ayah tadi dapat warisan, walaupun ayah tadi menelantarkan kita. Begitu pula sebaliknya, meninggal ayah kita juga dapat warisan, walaupun kita tidak pernah jumpa lagi sama ayah setelah itu sebelumnya. Karena ini tauqiyihi ketentuan Allah. Maaf, beda dengan ilmu. Ilmu mau jat, dapat dapat jatah banyak silakan. Tekun belajar, hafal yang banyak, rajin belajar, semangat dapat jatah yang banyak. Naam. Wa hasbuka Wa hasbuka bi hadhihi darajati majdan wa fakhran wa bi hadhihi rutbati syarafan wa zikron wa kama larutbata fawqa rutbatin nubuwwah fala syarafa fawqa syarafi warisi tilka Naam, barakallahu fikum. Cukuplah ini sebagai kemuliaan antum berada di sini. Kenapa? Kita ahli waris para nabi. Ah, bayangkan kalau terjadi pembagian warisan ini orang-orang yang akan mendapatkan warisan. Subhanallah dan cukuplah dengan posisi kita ahli waris para nabi sebagai majeda wa fakrah sebagai suatu kebanggaan. Ha? Suatu kemuliaan angkat kepala kita. Apa? Saya ni ahli warisnya para nabi. Saya tidak ada hubungan nasab memang. Saya bukan habib. Saya bukan sayyidah. Bukan sayyid, bukan keturunan nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi saya belajar apa yang disampaikan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka saya juga ahli waris Nabi saya juga ahli waris Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kama fa kama la rutbata fa ka rutbatin nubuwa maka tidak ada posisi yang tertinggi selain posisi kenabian jabatan tertinggi adalah menjadi nabi dan rasul Paham? Maka tidak ada posisi yang tertinggi kecuali menjadi ahli warisnya para nabi dan rasul. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila wa amila salihan. Tidak ada perkataan yang terbaik melainkan perkataan orang yang mengajak kepada kebaikan. Tidak ada profesi terbaik melainkan sebagai santri atau yang mengajarkan ilmu agama. Khairukum man ta'allama Al quran Orang terbaik kata Nabi SAW, orang yang belajar Al-Qur'an. Wa 'allamahu dan orang yang mengajarkan Al-Qur'an. Maka dengan kita belajar dan kita mengajar, kita memposisikan diri kita adalah menjadi ahli warisnya para nabi. Cukuplah itu sebagai kebanggaan kita. Nam barakallahu fikum. Ada pertanyaan? تفضل Ustaz <tuh> izin ana -an bertanya apakah sah apabila warisan tersebut tidak dibagikan secara syar'i Apakah sah warisan tidak warisan dibagikan tidak sesuai syariat? selka hududullah kata Allah Subhanahu wa taala wa man yataaddah hududullah faqad zolama nafsah sudah Allah jelaskan barang siapa yang melampaui batas melampaui hukum Allah dia zalim dosa bagaimana dengan jatah warisan kita bagi rata satu dapat iPhone satu dapat Xiaomi Xiaomi. Bagi rata. Kan dua. Satu, satu. Antum rela, mau? Satu dapat iPhone, satu dapat Xiaomi, mau? Yang maunya dapat Xiaomi ya atau iPhone nya? Ya, ternyata ini anak perempuan dapat iPhone, anak laki-laki dapat Xiaomi. Bagi rata. Ya. Enam. Maka dalam Islam Allah Subhanahu wa taala sudah jelaskan lidzakari mithlu hadzil unsain 2 banding 1. Kapan boleh dibagi rata? Kalau tahu jatahnya berapa? Ini karena santri tadi tidak tahu mungkin harga handphone-nya berapa. Dalam penting dapat satu, dapat satu. Kalau tahu harganya tidak akan mau. Paham. Satu pintunya empat, satu pintunya dua. Apa yang pintunya dua? Pick up. Pick up kan pintunya dua. Satu pintunya empat. Ya. Yeah. Kalau dia tahu harganya, mungkin dia tidak mau dibagi rata. Begitu pula dalam Islam. Kalau dia tahu jatahnya besar, kemudian dia tanazal an haki, dia turunkan jatahnya, maka ketika itu boleh. Tapi ketika dia tidak tahu jatahnya berapa. Artinya tentukan dulu jatah waris engkau sekian. Engkau seperti Engkau dua per tiga. Engkau tidak dapat. Kenapa mahjub? Ya sudah. Aku tidak usah ambil. Aku kasih ke dia saja. Karena dia kekurangan. Atau kita bagi rata saja. Karena sepertinya kita tidak terlalu membutuhkan. Intinya adalah kalau kita tahu posisinya, tahu berapa bagiannya, maka ketika itu ia tanazzal an haqqi. Jangankan bagi rata, dia tidak ngambil pun boleh. Tapi yang terpenting adalah dibagi dahulu sesuai dengan tuntunan syariat. Ustaz, apakah berdosa jika tahu kalau perbuatan yang kita lakukan perbuatan maksiat tahu karena tidak berilmu? Naam. Uzur bil jahal itu ada. Seorang itu ma'azur kalau tidak tahu. Jadi ada beberapa hal yang diberi uzur. Satu tidak tahu. Dua lupa. Tiga tidak sengaja. Empat ketiduran. Lima terpaksa. Apalagi? Maka ini poin-poin yang semuanya kita makdur diberi uzur, tapi tidak menggugurkan kewajiban. Tapi tidak menggugurkan kewajiban. Oh, ternyata saya tidak tahu. Ternyata saya wajib bayar zakat. Sekarang sudah tahu bayar. Tidak tahu saat ternyata. Salat itu menutup aurat. Sekarang tahu tutup. Lupa juga demikian. Tidak tahu saat terkata. Tah, kalau sudah pinjam 100 itu harus dikembalikan, harus dikembalikan, ndak? Bisa tidur kawan nih, masya Allah, enaknya ender ya, capek betul ya, ndak capek? Ya. Oh hutang itu harus dibayar ya, ya? Ah, ndak harus? Ya. Harus, lupa dia, maka dia lupa ndak dosa, tapi bayar. Paham? Apa lagi? Terpaksa. Saya terpaksa, Ustaz. Lah, famanittur ghairu baghin wala 'adin fala itsma 'alaihi. Yang terpaksa tidak ada masalah. Menggugurkan dosa. Naam, barakallahu fikum. Cukup sekian yang bisa disampaikan. Lebih dan kurang mohon maaf. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.